Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya bersama teman-teman sedang mengecek persawahan sekaligus mencari burung di kebun. Yan, kamu ikut aku. Oke. Ono kali ya, sana tuh kali. Wah, jangan terlalu sana aja tuh. Kali itu yang panjang itu. Ini jalan ini. Ini jalan ini. Apa?
itu. Ada yang terbang ke atas. Udah ikutin aku jalannya. Dong. Biasanya yuk. Udah cukup, kita pulang aja lah.